Viteli und schee, dass du widder do satz zu Banished und endlich widder im Tunichtsland, do wo halt nix do wird. Ganz einfach. Also für uns zumindest net viel. Ja, mal do widder Play mache. Gehn mer widder auf 2 mache. Dann geht's e bissel schneller. Ich muss kurz e bissel leiser mache, weil das is immer so laut, hey. Ich weiß net warum. Ich hoff, dass bei euch net so aufs Ohr dröhnt. Und dass ihr's mich gut versteht. So. Die haben. Hallo? Darfst du bitte weggehn? Weil ich hab do die ganze Zeit so ein Overlay, oder? Ich weiß net warum. Gehst jetzt widder, bitte? Dankeschön. Jetzt kann ich do widder hie. Gut. So. Jetzt müssen mer e bissel gucken. Guckidi guck. Was gibt's alles jetzt zum Tor? Den haben mer. Wenn mer jetzt widder, wir haben bloß, oh, wir haben bloß e Kind. Also müssten mer mal dafür sorgen, dass mer vielleicht Häuser haben. Häuser heißt, wir müssen do einen Weg umbauen, weil die Häuser kommen do net hie. Das haben mer ja schon besprochen. Na, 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 do hab ich, glaub ich. Hä? Bin ich jetzt blöd oder so? Hä? Ja, hä? Ach, ich bin so doof. Hey, die hat gleich mal e Brücke genommen, hä? Und wieso geht die? Ah, okay, jetzt geht's. Ich bin also klug. Oh, Intelligenzbatzen. Wie schaut's eigentlich mit dem Handelsposten aus? Ist mir grad widder eingefallen. 280, 80, ja, do braucht mer jetzt noch Steine. Ich glaub, ich weiß jetzt net, ob die, wenn die jetzt halt nix zum Tor haben, da die ja gehabt haben die meiste Zeit, ob die dann die anderen helfen, das weiß ich gar net. Das war aber interessant zu wissen. Du, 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 du. So, mit dem jetzt halt mal. Na, das dun mer net so mache. Wir machen das jetzt diesmal anders. Wir bauen jetzt halt. Wir schauen mal do, wie schaut's do aus mit dem Häuserbauen? Do möcht ich am liebsten so eine Straße haben. Wo kann mer dann net bebauen? Do so, gell? Gut. So, do lang. Do kommt ein Weg her. Der Weg, der kostet mir nix, genau. Genau. Wir haben eh bloß auf 2 Geschwindigkeit. Dann der Markt, der is so groß, der do. Aber den bauen mer irgendwo do so einer. Und dann irgendwie so, also einen weiter um, dann do einer weiter um, do einer. Also immer so weiter halt, dass es halt immer so e bissel, also dass alles halt eintut, aber net so, dass mer keinen Platz haben. So, jetzt braucht mer erstmal, wo is jetzt do die Straß? Do is die Straß, okay. Oh, das haben mer richtig gut gemacht. Alter, das haben mer ja richtig perfekt hingekriegt. Wo hört do die Straß auf? Da müssen mer kurz mal gucken. Weil ich's aber net weiß. Do schaut's so aus, gell? Do schaut's so aus, als würd's aufhören. Dann machen mer einen auf. Ah, do hört's auf, okay. Ah ja, do hört's auf. Do is Straß. Und do hört's auf. Do. So. Dann gehen mer jetzt mal so e bissel in die Hausbaubranche. Aber net zu stark. Die haben jetzt erstmal zwei von denen. Die haben jetzt erstmal, oder drei, die haben jetzt erstmal weggehört, weil sie müssen erstmal die Brücke bauen. Weil sonst kommen sie gar net um. Das is der Sinn davon. Genau, wenn do mer bloß auf 2 Geschwindigkeit haben, haben mer übelste Zeit, dass mer das machen. Und ich bin jetzt auch davon überzeugt, dass mer net ganz so dahinlaufen sollten, weil irgendwie hab ich das Gefühl, dass es e bissel Unglück bringt. Jetzt muss ich mal kurz checken. Seht ihr's mich schon? Ja, ihr seht's es. Gut. Ihr seht's Game, aber mich net. Das is schon ein Sinn davon. Es hat schon e bissel einen Hintergrund, warum ihr's mich noch net seht. Es dauert auch noch e bissel. Aber irgendwann, irgendwann. Irgendwie, ich glaub, die haben einfach keine Lust, do drin Kinder zu kriegen. Und irgendwie haben wir zur Zeit ein bissel ein Problem, weil wenn wir keine Kinder haben, dann geht's irgendwann nicht weiter. Weil dann sterben sie auch aus. Ist halt einfach so. Und das ist nix gut. Das ist nix ein Gute. Ja, mal wieder Straße bauen. Kann man aber, da haben wir wieder vierer gehen. Machen wir jetzt einfach mal. Gut. So. Jetzt sind sie mal ein bissel beschäftigt dort. Dann machen wir jetzt aber einmal einen Weg auf, würde ich mal sagen. Gut. Die sind auf alle Fälle ein bissel beschäftigt und das wird dann schon. Wir könnten mal das andere Haus da auch noch stoppen, weil sonst schaut's die ganze Zeit aus, als braucht man vier Bauarbeiter. Wie spät ist jetzt der Frühsommer? Okay. Das können wir erst später trotzdem machen. Da zum Beispiel, dort hätten wir 95 Holz. Aber bis der das von da bis da umgetragen hat, vergeht ungefähr 3 Wochen. Gefühlt. Ich meine jetzt bloß mal, dass man die Relation versteht irgendwie. Ah, okay. Oh, er hat die Brücke fertig. Macht man grad keine Bauarbeiter mehr. Jetzt sehen wir da mal. Bam machen. Und dann, ja, einmal kurz ein bissel auf fünf gehen. Fünf können wir schon mal machen, aber 10 lassen wir jetzt erstmal wieder. Mit 10 habe ich ein bissel so Respekt zur Zeit vor. Weil letztes Mal hat's dann einfach verreckt die ganze Zeit. Weil dann haben sie ja gedacht, die Bauarbeiter, ja, wie macht man das nicht? Das haben sie nicht gebaut auf der anderen Seite, darum, weil sie haben einfach mal keinen Bock gehabt für das. Haben die jetzt da drüben schon wieder so viel Holz abgebaut? Na. Wo, ach, da haben die da hinten Holz abgebaut. 30. Haben die da Holz? Aha. Hä? Verstehe ich grad nicht. Das mit dem Feuerholz, das haut jetzt auch einigermaßen hin. Ich hoffe, dass es auch so bleibt, wenn wir die Häuser haben. Aber ich glaub langsam nimmer dran. Also, sobald wir mehr Häuser haben, brauchen wir eine Milliarden Feuerholz, weil die nicht einheizen nicht können anscheinend. Das ist irgendwie so ein bissel ein Problem. Das ist mir schon aufgefallen. Und das ist halt einfach so. Ja, mal das Haus, den machen wir mal kurz da auf, sonst kriege ich das nicht mit. Und ich möchte nicht so ganz in die Wolken schwimmen, das ist so komisch. So hell so. So wie als wär so ein Nebel. Oh, mein Finger. Kennt ihr das? Wenn an eure Finger-Ding, also da, wo das so umknickt, ich weiß nicht, wie das heißt. Wenn es dann so als viel anfühlt, als hätte es da irgendwie voll aufgeschnitten, so die Haut, aber da nichts ist. Ich verstehe das nicht. Das brennt da so. Ich verstehe es nicht. Ja. So. Ei, ei, ei. So, da, da. So, da, da, so, da, da. Wer hat denn da noch so Cola da? Ich weiß nicht, was ich heute schon wieder mit der Cola hab. Letzte Folge vorher auch schon. Ganzen Tag wieder. Oh, doch, die Hand ist die, wo Holz abbauen. Und zwar übelst bauen die ab. Das hätte ich nicht gedacht. Weil letztes Mal ist doch gar nichts gegangen. Da geht schon wieder nichts. Ich weiß nicht, warum. Ich tu jetzt da mal Priorität erhöhen, aber. Ah, darum. Ah, okay. Wenn ich das jetzt mache, geht das dann vorher oder nicht? Frage ist, haben die den Weg schon fertig? Ich hoffe mal. glaab nämlich nit. Ah ja, der braucht jetzt 1000 Johr, dass er des mal schafft. Dass er des macht, was er mache soll. Genau, des, was ich mir denkt. Jetzt hammer, wenn ich do jetzt Leute, mir brauchen mal Kinder. Warum macht des koi Kinder? Mir haben im 5. Johr un ihr macht koi Kinder. Was is denn des für ein Sinn? Ihr kennt doch nit einfach sagen, mir machen koi Kinder. Oh, jetzt aber, jetzt haben wir ganz schön Essen, ne? Ach, des, oh, des wird jetzt einigehaut haben, oder? Nit mal so. Aber sie haben, glaab ich, mal komplett geerntet beides. Oh, und oh ja, jetzt kommt's, Fleisch kommt jetzt, jetzt geht's langsam dahin. Mir haben do drin so viel, die dun nämlich des rationieren, des merkst richtig. Die dun nit so einfach, ja, fressen, fressen, fressen. Na, die dun des schön rationieren, dass des aa langt. Und zwar lang genug langt. Nit so wie die Zipfelbäder do. Der dut jetzt do lieber erst mal en Weg bauen, obwohl er des mache soll. Mit Weg entfernen, so war des, gell. Ja, können wir do aa noch. Jetzt ist der Abbau stoppen. Okay, den hat er schon. Ich möcht, dass du des jetzt machst. Alter. Ist des so schwierig? Die Frag is, tut er des jetzt do vorn aa noch? Oder hat er des do schon? Ich seh grad nit, ob des en Unterschied hat. Ich hoff jetzt einfach mal, dass es keinen hat. Ich muss mal kurz schauen, wo is der? Oh. Ah ja. Jetzt machen wir uns den Weg. Da mein ich die Helfer schnell. Ich versteh's aa nit, weißt, einmal, in einem Moment brauchen se keinen Weg, da machen se keinen. Und in einem anderen Moment müssen se auf einmal nur Wege bauen, obwohl se was anderes tun sollen. Ich versteh's halt nit. Ich tu jetzt mal da. Bau stoppen. Ah, da war das. Na, schaut nicht so aus. Haben wir da schon einen Weg, wo ich jetzt abgebaut hab? Schaut nicht so aus. Ich hoff jetzt mal, dass die das machen, was sie machen sollen. Jetzt haben wir den da wieder weg. Irgendwas haben wir noch braucht. Irgendwas war da noch. Ah ja, den braucht man dann erst später. Aber wenn der jetzt, da müsste jetzt 10 sein, oder? Oder irgendwie so, oder 13. Irgendwie so war das bei dem Spiel. Ich hoff jetzt, dass es bei dem Scheiß da was geht, weil sonst flipp ich langsam aus. Den wir jetzt zwei machen, dann den wir einfach da noch einen dazu dabei. Ja, sie tun mal was. Sie tun was. Sie tun was. Kommt schon, Leute. Sollt's das fertig machen. Kommt schon. Sonst ist die halbe Folge vorbei und ihr habt nichts gemacht. Ach, die halbe Folge ist schon vorbei. Oha. Merkt man, ob wir was gemacht haben. Wie schaut's da aus? Ich müsst jetzt erstmal Holz holen wahrscheinlich. Ich müsst jetzt erstmal von da Holz holen und bis um mich dran. Genau das ist das, was ich gemeint hab. Aus dem Grund baue ich da jetzt mein Holzlager hin, weil ist ja in echt auch nicht anders. Ich denk mir die ganze Zeit so, ja, warum Mach ich das net einfach anders, dass ich das einfach überall innen hienbau? Na, weil du musst emol e bissel anders denken, du denkst da immer falsch. Du denkst so, ja, ich mach das jetzt einfach so, wird schon hiehauen. Dabei haut's aber net hie. Weil zum Beispiel der Marc, der hat alles durcheinander gebracht. Hab ich Pause gedruckt oder was? What the fuck? Wann hab ich denn Pause gedruckt? Hab ich gar net mitgekriegt. Also glücklich sind sie auf alle Fälle. Später mit der kommt, jetzt wird's wieder langsam warm. Die dann schön Holz hacken. Wir haben jetzt fast, oh, wir haben fast 200 Stämme, Leute. Hätt ich net gedacht. Da geht's jetzt auch wieder los bei denen. Da geht wieder nichts, weil die nix deren. Ey, du kannst machen, was du willst. Die machen einfach nicht das, was du willst. Ist mir schon mal aufgefallen. Die interessiert einfach nichts, die Leute, oder? Das ist so was Nerviges einfach. Kannst das einmal das da, was da sitzt? Ist das so schwierig? Ich weiß echt net, was die die ganze Zeit deren. Warum bist du untätig? Meinst du, du kommst ohne Weg da net hinter, oder was? What the fuck? Möchtest du mich jetzt verarschen? Ist der irgendwie dumm oder so? Hä? Hab ich irgendwie was geraucht oder bin ich dumm oder so? Das heißt doch Priorität erhöhen. Welchen dort beauftragten Arbeiten vorrangig behandelt werden sollen. Warum dert's es dann net, das net? Die machen einfach nichts. What the hell? Das gibt's doch net, oder? Du möchtest mich so verarschen, ey. Wenn die jetzt was deren. Ach, er macht jetzt mal da was. Ja, jetzt merkt man so, ach. Jetzt haben sie auf einmal gemerkt, so, oh, Alter, da ist was zu machen. Shit. Das haben sie jetzt so realisiert, so. Auf einmal so voll in die Fresse, so, bam. Scheiße, ich hab was zum tun. Wieso ist mir das nicht vorher schon aufgefallen? Mein Gott, hey, die Leute. Ich check's manchmal einfach net. Da, die fangen das mit dem Weg an wahrscheinlich. Ja, wir jetzt mit dem Weg, weil auch noch die zwei Häuser, die bebaut gehören. Immer das Gleiche bei dem Spiel. Ja, schon, jetzt baut's mir alles ab, da was da net hingehört. Habt ihr das jetzt endlich kapiert oder was? Geht doch. War das jetzt so schwierig für 2 Sekunden? War das so schwierig? Na, oder? Das kann man doch einfach verstehen, dass man das tun soll. Ernsthaft? Da haben zwei Häuser zu machen. Einer ist lieber, sie chillen dann. Wir haben so viel Holz. Jetzt werden wir mal kurz schauen, was kostet am Markt. 58, 62, ja, die Steine opfern die jetzt net. Für was, was sie dann eh wieder net machen. Okay. Take my breath away. Du, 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 du. Du, du, du. Ja. Jetzt ist schon wieder nix. Wenn jetzt wieder steht untätig. Was ist das noch? Warum bist du fucking nochmal untätig? Warum? Der gheert gschlacht, der Typ. Der is 42 un hat kan Bock uff Arbeit. Ich dät den am liebsten so, wie so bei Rollercoaster oder so, dät den gern nemme un einfach mal richtig verkloppen. Ja, warum tust du dann da nix? Es is alles da, was du brauchst zum Arbeiten. Du hast einfach bloß kan Bock, gib's halt einfach zu. Das is so was Nerviges einfach. Es is jedes Mal der gleiche Scheiß. Wege so was, nur wege so was geht dann das Spiel kaputt oder spinnt's dann, weil dann der Typ einfach mal sich denkt, ja, ich hab kan Bock jetzt uff Arbeiten. Nur aus dem Grund. Fuck it, Mann. Einfach nur fuck it. Du willst doch nur zuweisen. Dort, die eine baut's wenigstens. Das is nämlich das dort. Soweit ich das weiß. Ja, genau. Das is nämlich das. Genau das, was ich mein. Der Typ hat einfach kan Bock uff das zum tun. Oh, da haben wir jetzt nur einen hinzu, weil jetzt haben wir gleich keine Kinder mehr. Wenn wir das jetzt nicht langsam mal hinkriegen, dass wir das einfach mal bauen, weil der andere einfach zu faul is, dann werden wir auch niemals das weiterbringen. Da 50 %, jetzt is alles dort. Jetzt müsst ihr's bloß noch bauen. Was? So schwer kann es doch nicht sein. Ganz ehrlich. So schwer is es nicht, dass man mal einfach das tut, was man tun soll. Jetzt werden wir einmal kurz 10 geben. Ich möchte, dass das gebaut wird. Ein Angriff und wieder zurück. Ich möchte mich so verarschen. Na, das letzte Kind is jetzt in der Schule. Das letzte Kind vorerst. Wenn das jetzt nicht langsam mal wird, dann weiß ich nicht, was ich tun soll. Was? Der is capped. Dann macht man 400. Da haben wir genug Platz für das. Jetzt einfach so lange, bis ihr's voll habt. Ich glaub, dass es ziemlich schnell geht, wenn die nix tun. Unsere Bauarbeiter tun nix. Da schau ich jetzt mal kurz zu, weil da mag ich jetzt ein bissel zugucken. Weil die tun wenigstens was. Im Gegensatz zu den anderen. Da ignoriere ich lieber die anderen. So. Die Grafikbugs, die sind auch so was, was mich eigentlich aufregt, aber ich kann nix dagegen tun. Schaut das aus, da 99 % Ertrag, ey. 50 %, das ernten se schon. Aber das ernten, ach, das ernten se jetzt. Ich verstehe nicht, wie kann man das nicht schaffen, dass man das aberntet. Die sind zu zehnt. Die haben auf unserem großen Feld, sind die zu viert. Wenn da die ganze Zeit die vier Leute das da ernten, Holz hat. What the fuck, wie viele Leute haben die da jetzt da drin? Dann sechs. Fünf Leute haben da jetzt drin. Gehören die alle zusammen oder was? What the hell? Ja, klar, er. Der Chauvel is kein Förster. Das wissen wir alle. Das war nämlich der da. Ah, wart. Wo is er? Oh ja, jetzt is er Förster, gell? Auf einmal. Was denn überhaupt? Das da, oder? Scheiße. That's a problem. Dann braucht man noch Storage bauen. 48 Holz. Nicht bloß, dass das da. Weil komischerweise, das wird instant gebaut. Und das, wo jetzt schon seit wahrscheinlich einem Jahr da hinten steht und freigegeben ist zum Bauen, interessiert's einfach nicht. Mir ist das aufgefallen. Also es war lustig, wenn die das bevor dem Winter fertig machen. Da frag ich mich echt, was das für Idioten sind. Gebts eich des. Wie schnell sie die dort anne dän. Ja klar, is jetzt alles gecapt, des is ja wurscht. Oh, 73 % Ertrag geht flöten jetzt halt. Weil mer ka Ding haben. So, un jetzt sin mer dann wieder do hinten her. Ein fucking Haus, hey. Brennholz haben mer. Pekanos, Kohl, Wildbret. Wieso wird des net do, was ich sag? Kommt jetzt e Kind? Bauarbeiter, vier. Jetzt sin einfach vier Bauarbeiter do drinnen. Also wenn die des jetzt net bauen, dann gibt's aber sauber auf den Sack, ey. Arbeiter, Arbeiter. Braucht mer irgendwo was? Schaut net so aus, gell? Jetzt wird's gebaut. Hast des gesehen? Des is, was passiert. Also Holz haben mer jetzt fast mit genug. Was ich do unbedingt brauch, is ein Marktplatz. Es is einfach so. Ich brauch do herum einen Marktplatz. Mir is schon mal aufgefallen, wenn ich des do uffahrt lass, einfach so. Ich glaub, wenn ich jetzt, dann kann ich nämlich sehen, wie weit dass ich des do bauen muss. Dann kann ich sagen so, ah ja, muss ich doch wieder einen Marktplatz bauen. Und dann do. Do so irgendwo. Ah ja, und do dät ich auch noch einen brauchen. Und do. Do dät ich zum Beispiel perfekt wieder einen brauchen. Do oder so. Und hätt perfekt abgedeckt. Aber des machen mer jetzt erstmal auf Pause, weil da braucht mer nämlich 58 Holz, 62 Stor und die Stor hab ich jetzt net. So, noch wieder Blei. Bin mal gespannt, ob die des jetzt bauen, wenn die do direkt daneben wohnen. Aha, jetzt kann mer's auf einmal bauen, gell, wenn mer direkt 2 Meter daneben wohnt. Dann is net schwer. Genau. Machen mer des noch. Des noch. Des war aber wieder typisch. Des hab ich mir schon gedacht. Gebts eich des? Wenn die auf einmal do wohnen, bam, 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 dann hauen sie's durch, wie als wär des des Einzigste, was sie den ganzen Tag do könnten. Unglaublich. Okay. Ich hoff, dass die jetzt langsam mal, dass irgendwo noch Kinder kriegen können. Do geht nichts anscheinend. Do schaut's auch schlecht aus. Mein Gott, ey. Des is echt net gut. Jetzt lassen mer mal ein bissel auf 5 noch. Des is schon wieder so übelst lange Folge, hey. Mir macht Banished zur Zeit so viel Spaß. Ich weiß net warum, aber aus irgendeinem Grund hab ich dann immer übelst lange Folgen, weil ich dann immer alles überseh. Des is ein bissel schad eigentlich. Oh, die Werkzeuge herin. Des schaut gut aus. So. Also Essen braucht mer jetzt erstmal net. Gesundheit is halt auch übelst am Arsch. Do braucht mer unbedingt einen Kräutersammler. Des müsst die Sammlerhütte sein, des is der Kräutersammler. 30 Holz, 12 Stein, ja, des geht. Ach Scheiß, was hab ich jetzt do? Was tu ich denn? Des macht mer jetzt noch. Ich möcht haben, dass des do gemacht wird. Aber do schaut's auch schon wieder schlecht aus, weil do hab ich wieder keinen Bock mehr. Nee, des is sowas. Sowas is des, was aufregt. Ich hab echt nichts dagegen, wenn's des net tun, aber es geht halt anders auch, weißt? Man sieht's ja leider, dass es anders auch geht. Man sieht's ja leider. Do liegt's Leder einfach so rum, des Fleisch. Gibt dir des. Lustig. Wie schaut des aus? Nichts passiert. Ja, okay. Dann schalten mer jetzt einfach mal. Nehmen mer mal kurz noch den Bleidrucker. Gehen mer do um auf unser. Oder mir gehen auf die neue Häuser. Mache ma a bissel so. Oder a bissel, na, mache ma so. A bissel hergehe. Na, da steht dann das Ding, das is das Problem. Das is a bissel a Problem. Mache ma's so. So schaut's aa wieder gut aus, glaub ich mal. Ja gut. Bissel Rumgeplänkle noch. Hammer schon wieder a halbe Stund Folge. Yeah, Alter, hey. Ich glaub, dass bloß noch so Folgen werden. Ich kann einfach nicht eher aufhören aus irgendeinem Grund. Auf alle Fälle is es jetzt egal. Ich wünsch euch en schönen Tag, schön, dass ihr da wart, schön, dass ihr es angeschaut habt. Falls ihr es noch nicht da habt, lasst ein Like da, lasst ein Kommi da, lasst ein Abo da, wenn ihr noch kein Abo da lassen habt. Und dann wünsch ich euch noch en schönen Tag. Habidiari.